Kai, kai, kai. Nako mosioma. Kai momura. Nore. Mbuya mbuya. Lakini ane mamba. Aye ng'aki bono? Ane esimba. Nabo tochangamogete iga. Nonde. Eh. Omanyete bono ng'achete nganyora evisa ondete kogenda majuu. Ebinto okora bikare buya aye. Ekero bigwancha omaka. Ntebi. Mbuya. Eh. Omanyete bono buna baitenia iga. Eh. Twarusia turambuo. Eh narora. Omanyete korina enda enda ii. Igo ng'umbu ogochia? Ng'umbu ndoche omaka. Nkorusia besa. Ndagara biagoitabire omoguru kagosesenirie. Oo ndoche siku mono nakanda gachakire gocha. Nabo kagocha. Lakini bono, Eh. ntagete omanyete ngotiga aye ntoigwanane sana. Naende nkwankwagete mpaka nonye gochia oboko. Eh intwe ebinto biria omanyete mpaka tokore. Ntagete ngotigere egento gete kerabe korokwa esimi omotambo. Oye. Esimi omo esimi oroche buna oyeroche iga. Eh. Eye buna oyeroche iga. Eh. Chigasi echi okonya gokora igaa mogondo nini nini. Eh. Eyio egokora. Ekoburuga ebituma. Ebitunguo bionsi ekopariria. Esimi mana narakoorokia. Oyo ng'o oyorema? Eye nenamba ya Raila eye. Nkoe esimi eye okomoakera direct. Papa. Papa. Kai. Okay. Okomoakera direct oyebwata ng'a ka. Mm. Esimi ne enkari. Nabo ndoche. Igo kamagoro gose egogosibia omwaka. Ngocha iga nakora iga. Ogotenena ang'e na esimi gwakora iga. Yasibia. Yaka ekiabuso. Okay. Yaka ekiabuso. Sawa sawa. Esimi enkari bwana. Bono. Eh? Kwana rende. Tagete bono. Omechire bwerenga. Emerongo ene chioka. Ntagete nkokona chibesa naye gorete. Morosarigete omochie. Emerongo ene. Chioka. Esimi emerongo ene. Esimi nagotebia ebinto ebio ase egokora mwana esimi mpaka egokobangusa omobere rioka. Abwo nabare mwancha korama abaiso. Nki ogere okogania emerongo ene? Ase bono omotambo nagotebia ebinto egokora. Eh. Eh. Omonto buna nare gwakera esimi, nare gosimia. Alo. Eh. Amori agotacha. Kai. Nachire nachire nachire. Ayo omosio ori? Omosio yanda gochia. Pumbafu! Saitani. Oche kong'aina esimi.